Musadatenge wa Mwana Kale Dziwani. Video ya lero tikuyipanga chifukwa cha munthu amene anatipempha kuti ineyo ndifuna ndikwatere mkazi komano ali ndi mwana kale. Ndi chani chomwe ineyo mungathe kundilangiza olo kundiuza. Kuyambira chimene mukuyenera mudziwe ndichonena kuti it's indeed a blessing. Munthu wina aliyense ndi munthu ofunikira. Value ya munthu simaluzika chifukwa cha china chake chimene iye wapanga kuti kale ndi mwana kale kaya anakwatiwapo. Munthu achoncho amatha kukhala wabwino kwambiri kusiyana ndi munthu amene sanapangepo. Chimene choncho ambira chimene wina aliyense akuyenera achidziwe. So it's a blessing kukwatira mkazi kaya mwamuna amene ali wa mwana kale. Komano chimene mungadziwe chonena kuti chinthu china chilichonse pamoyowu chimabwera ndi ma challenges. Ndele lufati tigawane ma challenges okwanira 7. Tiyambe ndi challenge yoyambirira ya number 1 imene ndi divided attention and priorities. Ino ngati mukukwatira mwamuna amene ali ndi mwana kale kapena mkazi amene ali ndi mwana kale muyembekezere kunena kuti attention yake izikakhala divided. Sanangali ndi mwana amene mwanayo alibe makolo ena aliwonse koma iyeyo. So nayenso akuyenera amene ndi malamulo ake akuyenera apereke attention yonse kwa mwanayo. Priority yonse kuyeneranso ikhale kwa mwanayo. So amayang'ana inu komanso azikayang'ana mwana. Zimenezo mukuyenera muziyembekezere. Osati muzikapanga nsanje kuti bwanji upereka attention iyi kwa mwana. Izozo sizoyenera and inuyonso mukuyenera kuti mukapange zimenezozo. And izi zimachitika kaya ndi pa finances, kaya ndi nthawi yake, amayipanga divide ndithu, kaya ndi care, kaya ndi chikondi, chikapangidwa divide and msaka zizimuke ndi zimenezo muyembekezere zimenezozo. Chinthu china chimene mukuyenera muchidziwe cha number 2 parenting conflicts. Ndizotheka ndithu nena kuti if you don't share the same parenting style zimathodzesa ku mikangano pakati panu. Sinanga mwana ali mnyumba mwana ndipo yeye umatokhala pali zina zake zimene ukufuna zoti zizichitika kwa mwanayo komanso mina mkazi uja atokhala ndi zina zimene akufuna zizichitika kwa mwanayo. So pamathaso kukhala ukangana kuti akanakhala mwana obereka ine bwezi ndikutere ofoti mwanayo sinabereke ndine chabwino. So pamatokhala mu conflicts and that's just normal, you know, and fenifanto osiyana and sitting apange zinthu zofanana and that's just normal and uyembekezere zimenezo and mukazipange approach ndi open mind komanso mtima umene uli woti ukhonze zinthu. Ndiye munthu akapanga struggle ndi role yokhala kholo mmene mujamo ndikuyamba kumazifunsa kodi ineyo ndine di kholo la mwanayo am I a parent or just a step parent or just a supporter. Ukayamba kuzifunsa kuti kodi ndemwe ndipangadi ineyo kuti ndikhale kholo la mwanayo kapena chabe ndine mwana amene kholo lomupeza kapena ndine chabe supporter. Challenge ina number 3 imene mukuyenera muyembekezere mukakwatira munthu amene ali kale ndi mwana ndi relationship with the child. Ubale umene mukaupange ndi mwanayo nkuzotheka kumayambiriro mwana umakupanga ni resist kumakuzimbani kumakuona ngati inuyo mwina ndinu intruder kuti inunso si kholo lake ndinu rival. This is just normal. Moyo ndi umene umayendera and kuti mukapange build kukhulupirirana pakati pa mwana ndi kholo licho umathopeza zoti wakatenga nthawi and mukafuna kuzipanga rush kuti zitheke timathopanga backfire. So you have to give it time. Building trust takes time. Tilowe challenge number 4 ex partner involvement. Ngati matenga munthu amene ali kale ndi mwana paliso ma chances onena kuti wachikondi wa munthu woyambirira wa munthuyo atha kumakadzesa zinthu zina mbanja muche. So patha kumakakhala friction, patha kumakakhala nsanje, patha kukakhala interference mwina iye afuna kuyankhulana ndi mwanayo or afuna ampangire china chake mwanayo inu ndikukhuzidwa mukazizindikira zimene zicha. Komano this is the thing chimene mukuyenera muchidziwe kumayambiriro komwe. Tilowe ku challenge number 5 financial strain. Sinangano tilekeze mwamuna alinso ndi mwana ndiye kuti akuyenera definitely ampangiso support mwana uja ndipo makhala strain iniyo ndikuyamba kukhuzidwa or kuyamba kunyasidwa ndi zimene zizi komano kaya ma school fees kaya kumugulira zina zake zosowa and ma disagreements atopanga rise. Komano this is just okay as long as winayo ali so open pa zimene akuchita komanso iniyo you are able to contribute for whatever is happening and pali anthu ena ake amene amatondisangalasa when it comes to these things kuti mukafuna kumpasa school fees mwana wanuyo muzindipasa ine ndamene ndizimpasa zimatokhala bwino kwambiri fwa zimadzesa kuti mkhale umasukirana komanso pasakhale china chilichonse chobisa pakati panu. Challenge number 6 emotional challenges. Chifukwa chenera kuti mukakwatira munthu amene ali kale ndi mwana zimakhala zonena kuti patokhala ma chances etonena kuti mwina winayo sanapange heal fully relationship imene iye akuchokera. So zimatha kufalikira mpaka nakukalowa mbanja mwana. So pamatha kukhala ndithu mavuto ena and pa chizungu timanena kuti unresolved baggage zimatha kupanga affect banja lanu. Wabwera ndi katundu amene wachoka naye uko kukalowa naye mbanja. So zimatha somehow kupanga affect banja lanu. You may also feel compared to other child's parent. Nthawi zina amatha yamba kufanizirani ndi kholo lina la mwanayo kwa bambo ake ndiye amamugulira tu jigis every day ino ndiye simagula amatu amayi yake amamupangira zakuti every day ino ndiye simapanga. Amene wani ma challenges enaso amene mungathe kukumana nawo mukakwatira munthu amene ali kale ndi mwana. Challenge number 7 yomwe yomalizira inheritance and family issues. Pamatha kukhala mavuto telekeza inu mwina mabereka ana mwana winayo anampeza ndo mupeza
kupeza mbanja ana awa kukhala ndi vuto ndi awa kuona ngati mwina we are treated mosiyana mbanja muno and valiyena amathu amazipanga zimene zipeza zoti ana awo umatumiza sukulu zabwino step child ndiye kuyamba umatumiza sukulu ya boma or sukulu imene ili yochipa and izizi ana aja amazipanga observe and zimadzesaso mikangano kusagwirizana pakati pa ana even makolonu and izizi zili ndithu ndi vuto limene mukuyenera muzikambirana in the first place. Now chimafunikira kuchita ndi chani kuti musamakhale ndi mavuto ngati amene wachoyambirira pakhale clear communication mukhale anthu oyankhulana momveka bwino komanso momasukirana osabisirana pakati panu komanso pakhale patience and respect kupirira komanso kulemekezana komanso you have to define ma roles pakhale maudindo omveka bwino then ndizabwino zimene ndandina zichi kuti pala anthu ena akamatosira to responsibility yokhale ndi winayo osati ndi inuyo. Video iyi ibweranso ndi video imene tikambe ubwino okwatira munthu amene ali kale ndi mwana ndiye be on the lookout if ibwera next after this one. If you find this video helpful, please like it and share and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching. See you in the next one.